Lungdamna Lai Siangtho John a lian 1, a neu 43 pan 51 ciang. A zing ciangin Jesu in Galilee gamah pai dingin a khensat hi. Amah in Philip mu a, ama kiangah, "Ka nung hong zui in," a ci hi. Philip in Andrew le Peter-te tenna khuapi Bethsaida khuami mah ahi hi. Philip in Nathanael a muh ciangin, Moses in thukham sunga ama thu a gelh, kamsangte in zong amah tawh kisai a na gelh uh Joseph tapa Nazareth mi Jesu ka mu zo uh hi, a ci hi. Nathanael in, "Nazareth khua sung pan na hoih khat hong piang thei ding ahi hiam?" ci-in a dong hi. Philip in, "Hong pai inla hong en in," a ci hi. Nathanael ama kiang zuan a hong pai Jesu in a muh ciangin, "En un, hih lai-ah a sunga zuauhna khat zong a om lo Israel mi taktak khat a om hi," ci-in tuapa thu a gen hi. Nathanael in, "Kei bang hong ci thei na hi hiam?" ci-in a dong hi. Jesu in, "Philip in nang hong sap ma-in theikung nuai-a na om laitakin ken kong mu khin hi," a ci hi. Nathanael in, "Rabbi aw, nangmah in Pasian Tapa na hi hi. Israel mite kumpipa zong na hi hi," ci-in a genkhia hi. Jesu in ama kiangah, "Theikung nuai-ah nang kong mu zo hi ci-a kong gen manin hong um na hi hiam? Tua sanga a lianzaw nate na mu ding hi. Ken a man takpi kong genin ah, van kihongin Mihing Tapa tungah Pasian vantung mite a kumsuk a kahto a om na mu ding hi," a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.